Ыыттан артык коданчык кастар, уксаалыг хаваннар болгаш тыва дагааларны азырап өстүрүп чоруур эрес-кежээ кижилерниң бирээзинге Чаа-Хөл суурнуң чурттакчызы Мерген Сарбакайны хамаарыштырып болур. 5000 хире чурттакчылыг Чаа-Хөл сумузунда мыйыстыг бода мал, хаван, дагаа болгаш өске-даа куштарны тудуп чоруур 400 өреге бар. Ынчангаш ам бистиң кожуун ам бо 2017 чылдан тура болза ам тараа шөлдерин болза ам көшкү-биле албартып эгелээн. Чазактың база көдээ ажыл-агый яамызының деткимчези, ол хөй-мерген трактор техниказының болза ол ачы-дузазы-биле шөлдер улгаткан, ооң ачы-хавыяазында болза ам бо хаван-дагаа азыраар мал чеми болза ам бергедээшкин чок бооп турар-ла. Оон кожуун бо суур иштинден аар-ла ам черле хаван-дагаа азыраар чон болза, чоннуң саны көвүдеп турар. Ынчангаш мал чеми болза ам черле, ооң мурнунда болза ам тараа чок турда, ооң мурнунда маа болза ам бо өг-бүлелер мал чемин Кызылдан сөөртүп турган. Кызыл хоорайдан, баазадан сөөртүп алып турган. Ол черлер болза ам колдуунда орус чуртундан кээп турар анаа дем мал чеминиң артынчылары болуп турган. Бистиң бо кожуунда болза ам черле шуут мал, шуут черле бодунуң, шуут боду-боду болгаш черле чарбалап-даа каан, черле ол дүжүт үезинде ам өртек-үнелер чүгээр боор. Ынчангаш ам бо мал-даа чон ол үе шаанда-ла ынчалдыр курлавырлап турган хөй, черле бо бир чыл иштинде чиир чемин. Ында болза ам анаа ынчалдыр болза, бир ийне хаван азырап чоруур шуут ындыг өг-бүлелер шуут хөй. Анаа ынчалдыр ам хөйү-көвейи-биле дөртен-беженни тудуп чоруур дээр болза ам, эң-не колдуунда ам-даа бо бистиң-даа угбай бар, хаван-дагаа азырап чоруур Куулар Светлана Окпан-ооловна, оон бо Сарбакай Мерген Маадыр-оолович. Оон соонда ында харын ам черле ам хөй-дүр ийин. Ам арбын ам бистиң бо, бистиң ам бо көдээ ажыл-агыйның ол малдың чизезин чорудуп тургаштың көөрүвүске болза ам, бо сөөлгү чылдарда хаваннарның саны болза көшкү-биле өзе берген, бистиң кожуунда болза ам 330 баш апарган болуп тур. Кожуунда орайдыр өзе берген, ооң мурнунда болза ам 270, 180, 190 хире баш болуп турган. Куштуң саны. Ийе, куш аймаа база ам көвүдеп турар, куштуң ооң мурнунда болза 170 баш турган болза, ам 400 чоокшулап турар. Чаа-Хөл кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Кежик Салчак байлак арга-дуржулгазын ажыглап, боду база хаваннарны азырап, тудуп чоруур. Ынчангаш бо азырал малды канчаар чемгерерин безин ол эки билир. Хаванны азыраары харын ам, ында ам шүүттүг берге, черле ам эки чүвези кадарбас. Кажаа иштинден дүрбес. Эки чүве ол чаңгыс черде долганып турар. Ам берге чүвези чүл дээрге, ам кыжын азыраар берге. Чайын чом ажырбас, чайын ам чашпан-чушпан-даа бээр, чүнү-даа бериптер, ол чуунду-чаандыны-даа бээр. Ажырбас чейин ол хайындыргаш-даа бээр, кургаг-даа уруп бээр, ам кышкы үеде берге апаар, кышкы үеде ам ол чүгле доңуп-даңып каар, ону соктаар, эргизер. Оон ам чеже-даа ам ындыг муңгаш черге азыраарга, ам хаван ам колдуу үндүрүп турар эки, ынчаар үндүрүп киирип, муңгаш черге азыраар эки. Ам соок черге оржок, ам бичии хаван суг болза, ам соок черге доңгаш өлүп каап болур. Ынчангаш колдуунда ам кышкы үеде төрүтпес, чазын-күзүн төрүдер хаванны. Ийе, ам хаван-даа болза, ам чаңгыс черге херим иштинден дүрбес. Ону ам ажаар-тежээри, ам азыраары чогум ындыг кончуг нарын эвес аан. Доо инек-биле шээр малга өөрен, инек шээр малды албан кадарар, үндүрер апаар. Оон ам кыжын-кажын база, кыжын, чазын-күзүн, кыш суг кээрге, ам немелде чемни база хаап бере эгелээр, ам ол күзүн элекке ол кышты эки деңгелиг шыырак ажар кылдыр дээш. Ынчалдыр ам ындыг чем, ынчалдыр чемгерер ам, ам дузалал ажыл-агыйлар ам хаван-дагааны харын ам ол чаңгыс чериңерден чаар чемгерип каапкаш, чаңгыс олар рационну чемгерип турар. Оозу ындыг черле ам чүгээр болуп турар. Мен ам бодум база ам черле ам бо көдээ ажыл-агыйда ажылдап чоруур болганда ам черле малды ам бо хаван-дагааны черле база азырап турар мен, бода мал дээш черле ам, бодумда ам бо үеде 10 хаван бар. 20 хире хаван турганда, ам 10 хирезин садыпкан мен. Хаван оолдан. Бода малдың бергези чүл дээрге, бистиң ам бо чылды кончуг көрүңер даан, каңнап калды ышкажыл, 6 айда шуут бо чаъс чагбаан, одар-белчиир чок. Бистиң ам бо суурну долгандыр дөрт кадат бар. Ында ам ниитизи-биле 1000 хире бода бар. Ынчап кээрде ам одар-белчиир чок, чедишпес. Оон суг база берге. Ынчангаш ам бо суурга мал малдаар ол берге чүве ол болуп турар, одар-белчиир берге. Оон ам колдуу ындыг болуп турар ам, бо сөөлгү үеде ам өг-бүлелер колдуу ам үе база нарын, нарын шала ханы ам ындыг берге үеде чурттап турар болгаш, ол база ам колдуу малды малдай берген. Ынчангаш ам одар-белчиир кол-ла, одар-белчиири чедишпес. Чурттап олурар бажыңның херимниң иштинде дузалал ажыл-агыйын, а ол дээрге кастар, өдүректер, дагаалар, индюктар болгаш хаваннарны хары угда азырап турар ажылгыр кижи-биле ужуражып чугаалаштывыс. Дузалал ажыл-агыйлыг Сарбакай Мергенниң хаваннар, дагаалары болгаштың кастарның аразында индюктар база бар. А бо мээң холумда чаа төрүттүнгештиң 2 неделя болган бичии индюктуң оглу бо-дур. Эгезинде дагаалардан эгелээн мен. Оон дагаалар, кастар. Оон бо өдүрек-кадаракты чоокта чаа садып алган мен-дир. Уже ам 2 чыл чедип тур бе. База сада бээрге сонуургалдыг-ла ийин. Ам хаванны харын ийи хавандан эгелээн мен. Оон бодум өстүрүп, төрүп, төрүдүп. Эр-кыс хаваннар. Эр-кыс, ийе. Оон ам ол чоннуң оолдарын садыптапкаш, чамдыкта улус албайн баарга, бодум кыштадып база турдум. Кыштадар дөмей-ле өзүпкей. Оон ам дагааларда чоор хөөкүйлер ажыглап каан турар, чуургазын берип-ле турар, чемгерип-ле турар сен. Бир чуурга алырда кайы чуурга алыр силер? Харын 10-15-даа дээр-ле ийин бо. Бир хүнде бе? Ийе. Ам хаваннарны эки ындыг, кижи болзун, продукция эки болзун дээш, чүл чемгерер? Ам бо хайындырган арбай бээр, оът бээр, ам божа, хойтпак божазы, сарыг суг, сарыг сугга оранныг семириир божа. А мен бо аалдан эккелдирип ап турар мен бо дуңмаларымга. Колдуу-ла ам бо бичии поросёноктарга суг бээр болза, ам оон эде семириир боор өзү. Ийе. Өзер база. Ийе, ам аргалыг болза чай дургузун эки өстүрер ужурлуг ам кыш, кыштың ам чези үези эвээш болчуп, хүн дыртыы кыска болгаштың. Ам ону кыжын азыраар чогум берге, хаваны. Дыка берге боор. Ам дөмей-ле мыяк чидиин аштап, база чажып бяла дөмей чүве. Чаңгыс-даа хаванның, 10-даа хаванның чаргалы дөмей боор. Дөмей боор, э. Чиири дөмей боор. Аргалыг болза, ынчаш хөйнү азыраны дээр. Ам бир төрүүрде кандыг ол, баштайгы чылында кайы бир ол? Эң бир даар төрүүрде чеди болду. Чеди-даа боор, сес-даа боор. Оон ийи даарында көвүдей бээр. 10 ажа бээр. 10, 11-даа боор. Ам бодундан хамааржыр, оон ам төрүп турда база кадарар сен. Чамдык хаваннарым базып база аар, төрүп тургаштың. Каражалыг база боор, чамдыкта ону кадарбазың. Ам 3 шакта, 4 шакта төрүй бээр-дир ийин, даң бажында. Ам албан кадарып турар, чогум бо хаваннар, чамдык хаваннарым оолдарын читтер-дир, мээң хаваннарым ам чүвес-даа кижи. Эки төрүп аар, азыраар. Чаптан чаажык көрейн, чизин өзүп кээр, он чүдүк көрзүн. Эң ажыктыг куштарга кастар хамааржыр. Оларның дагаалар, индюктар болгаш өдүректерге деңнээрге беримчези хөй. Артык дагалап болур чүве-ле. Ам кол ажыгын үстүн өртемге дээрээк боор. Улустар бо тайыптырар боор. Ам чуургалар кандыг боор? Кем, дагаа чургазындан улуг боор бе? Дагаа чургазындан улуг боор. Ол чүгле база дагаа ышкажыл постоянно төрүвес, ол сроктуг боор. Төрүүр үелиг боор. 4 айдан тура төрүй бергештиң, ам бо 5 ай, 6 айга чедир төрүп туруп, оон боттары базып, база эгелээр. Турбайн баар, оон базарда бодунуң буугун ынчаар чулдун, буязыныкка чараш агартан ынчаар кылып аар. Оон базып чыдыр. 1 ай базар. Индюк база ындыг боор бе? Индюк ам чүнү-даа базар, дагаа-даа чуургазы адаан чукпап, бодунуң-даа чуургазы, кастың-даа чуургазын элээн. Ол ам орупкан соонда шуут турбайн баар. Дем көрдүңер бе, боттарыңар, чыдыпкан соонда турбайн баар. 1 ай иштинде. 1 ай иштинде. А бо адаан чаза ам дагаалар чуургазы суп каар мен. Чогум бодумнуң база ол мында чем бар, инкубаторум бар. 36 штук бар, че, садып алган мен. Ам мында бастыртып турар мен, база азырында боттуң бо дагааларындан. Ам оон ханы көвүдедир чалаашкын садып-даа болур ийин. Дагаа айтырар улустар эндирик ап турар оон. Канча, кайы хире ол дагаа? Ам бо орустар болза 750-ге садып тур, мен чогум чиикке берип тур мен. 450-ге-даа берип тур-ла ийин, ам колдуу-ла ам боттуң тыва дагаалар болза эки. Мерген Маадыр-оолович хөй чылдар дургузунда дузалал ажыл-агыйын тудуп өөрени берген арга-дуржулгалыг кижи болгаш, кастар, дагаалар, өдүректер болгаш индюктарның база хаваннарның-даа өдээн анаа-ла үндүр төкпес, чылдың-на картошка олуртуур шөлүнге чемишчидилге кылдыр ажыглап турар. Өдек адаан аштаар, оон огородче чажып аар-дыр мен. Удобрение ол. База халас чок дейн, база челин чемгерип тур. Ам хөөкүй чер ием кижини чемгербейн канчаар дээр. Хүннүң-не даң бажында туруп келгеш, ажылдап чоруур үең 9 шакка чедир мал-маганың чемгерип турарынга сени таныыр апаар. Бодуң база оларга өөрени бээр сен деп, дузалал ажыл-агыйлыг өг-бүлениң баштыңы чугаалады. Кижи ышкаш кижини билип турар боор. Ээзин таныыр апаар. Таныыр. Бо кайы ырактан көрүп кээр, алгырып кышкыржын эгелээр. Ам хүннүң 10-у чемгерип турда, ындыг-ла ийин. Таныыр апаар. Хаван узун боор. Хаван узун-дур. Ол чаңам чамдык хаваннар база ындыг кажыыр, бо мең базырып тур хаваннарны эскерер мындыг чааш болгаштың ындыг томаанныг эдерей берди. Кижини билип турар ышкаш боор, база ээзин билип турар боор. Ам кажан ол ам согар эът херек барганда, ам аайлаарынга эки берге бар ийин. Боттуң азырап турзун хорок дедим. Ам өскес чалааштың, өскес кайлаттырып чалаттыр. Дагаа, куштар, хаваннар азыраар дузалал ажыл-агыйының кол дайзыннары база турар. Дииспейлер, тээлдеген колдуу-ла оолдарны ап турувус боор. Ам чажак кадында-ла көрбес болзуңза, те алгаш баар. Оон дииспейлер бар-дыр, ындыг черлик халчып тур база. Ам дииспейни сен хүннүң кадар эвес сен, бо-ла кедейнип, аккан боор. Алгыртыр, сыртырдан тудагаш чояр, соондан канчаар сен. База дөмей-ле. Ынчаш ыттар база ындыг. Мээң бо чогум бо бодумнуң ыттарым салбас-тыр мен. Өөредир бичиизинден тура. Ам чаңга кыштап тура, кырлап-даа кыштап тура, ызырбас, соозу эки. Ам өске ыттар бар чок. Тудагаш бар. Оода чадаарда херим иштинге дузалал ажыл-агыйы хамаанчок огород тарып шыдавас чалгаа шүшпең кижилерге Мерген Маадыр-оолович мындыг чагыг-сүмени берди. Боттуң хамааржырын. Ам чамдык улустар чеже-даа ындыг бажың-балгаттыг, бажың-балгадының өдээнге чедип кээп-даа. Мал-маган азыравас, огород безин таравас боор шыгар, кур-кур чашпан боор. Ындыг улустарны мен чогум көрүпстүң челээр көрдүм. Аргалыг болза, ажыл кижини каастаар болчуп, аргалыг болза, ам боттуң хамаар огородтун тарып аар, шай ээ бергеш, картошка өшкөнүн-даа тараар, оон садыгдан садып чиирин кайгырар-дыр. Боттуң чүвезин садып тур сен. Ам кезээде садыпкаш, ол акшазы-ла арбай-даа садаар сен. Силер ам дагга чуруп сатпас силер, ийе? Чок. Ол моон борбаары силер. Ийе, ам бодунуң эъдин, бодунуң чаан дузап каан хаван чаа эът. Боттуң огород, кат-чимис кылып аар-дыр. Дагаа-биле хаванны ашкарып чемгерери колдуу дөмей, улуг ылгал чок. Дагаалар-даа, хаваннар-даа чүнү-даа чиир, чем далдавас. Ынчалза-даа бо куштарның аңгы чиир чеми база турар. Даң бажында хайындырган бо хаван чемин катай хайындырып каан чемни катай кылып бээр. Ханы ол шактыг боор ийин, 6 шакта туруп кээр мен болза, туруп кээш, дораан бо хаван дагаан 9 шак келирим четтигер-дир сен. Оон 9 шакта мажылап чорупкаш, оон кезээ четкеш, бир чемгерип каар сен. А чүнү чиир боор чүвелерге? Ам бо хан, ам бажыңывыс ам помой чем арта чүү-даа чиир. Бо оът-сеген база чуп бээр турган. Ол шил, огород-огород. Ийе, шил база чуура соктап бээр сен. Оон херек болза сөөк өрттеткеш база соктап бээр сен. Кастар, индюктар ону чиир бе? Ол оларның Чок, оларның чүгле чеми оът чиир, ам дагаалар ам чүнү-даа чиир ийин. Кыжын ам чуурга картты соктап бээр сен. Чүге дээрге кальций буттарынга боор ой. Ам ол Чогум ам бо чайгы үеде ажырбас шупту бутта. Мен оът-сегенин боттары чыып чыттырыштың келе. Ам кыжын берге апаар. Кыжын ам үндүрер эвес сен. Чүгле ам ол чиир ам арбай. Орус дагаалар-ла тыва дагааларның аңгы чүвези, тыва дагаалар шыдамык боор кыжын. Кызыл черлер арай-даа инкубаторский болгаштың кыжын чоолуг, ынчаар чамдыктары өлгүлүп-даа каар-дыр, бирээни ийнеп. Ам чогум эки чүвези чуурга төрүүр эки. Хүнүн чуургалаар, чуургазы улуг сарыг боор. А тыва дагааларның чуургалары ак боор. Желтогу сарыг боор. Кандыг черлер туттуңар силер, мында кандыг дагаалар? Ол мында тыва дагаалар туттум, өңнүг, цветной дагаалар дээр ол черлерни. Кандыг, кара? Кара-даа боор, хүрең-даа боор, бора-даа боор, аңгы-аңгы. Силерниң кандыг турду? Мээң кара-даа турду, бора-даа, бо кастарны азы эскерер болзуңарза, ол ак кастар-биле бора кастар база дөмей боор. Ам бора черлер узараштың. База бо бир аңгы бородаш. Ак черлерге база. Чаа-Хөл кожууннуң төвү Чаа-Хөл суурда дузалал ажыл-агыйлыг өг-бүлениң баштыңы Мерген Сарбакай чылдың-на ногаа аймаан олуртуп, кат-чимисти база өстүрүп турар. Дузалал ажыл-агыйынга сүт-саан эргежок чугулазын эки билгеш, келир чылын инектерни база азырап эгелээр, ооң-биле чергелештир оларның кажаазын база тудуп алыр бодалдыг. Мерген Ондар, Буян Оюн, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».